Pandai bana Sulaiman manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Sulaiman, hatiku dalam hatimu. Basobok ka lorok. Baitu barang tu, ah. Ha. Nyo nan payah bercinta ko itu. Ndak nyo respon dek nan sabalah. Ya kan? Ha. Manikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Bulkis. Apa yang terjadi setelah itu, Pak Bupati? Tanpa dipaksa, rakyat Saba yang menyembah matahari tadi, semuanya masuk, karena kebijakan yang baik dari seorang pemimpin. Saya doakan ananda menjadi pemimpin, menjadi pemimpin yang baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Firdaus, sekaligus adalah Masjid SMK Telkom untuk salat berjamaah bagi murid-muridnya. Anak-anak kita bukan dididik untuk kemahiran dunia saja, tapi juga sangat-sangat diutamakan bagaimana dia bisa pulang ke kampungnya, ke akhirat nanti dengan husnul khatimah. Apa bedanya dengan orang su'ul khatimah? Orang husnul khatimah bisa terkenal dari dua tempat. Pertama, terkenal di dunia ini dan terkenal oleh malaikat di langit. Siapa contohnyo? Uwais Al-Qarni. Apa pengabdiannya Uwais Al-Qarni itu? Mandukuang amainyo, amaknyo dari nagarinyo Yaman, pai haji ka Makkah. Cubolah ibu pai ka Yaman bisuak, dukuang urang gaek sampai ka Makkah. Ya kan? Dia dikenal oleh malaikat di langit. Banyak orang dikenal di dunia ini, pangkatnya, reputasinya, nama baiknya, tapi malaikat ndak kenal dia di langit dengan orang itu. Karena apa? Karena ndak ada pengabdiannya kepada Allah. Nah. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, keberadaan masjid kita ini, kaum muslimin, adalah membentuk generasi yang beriman dan bertakwa di masa-masa yang akan datang. Amin. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Tapi nanti mati juo, caliaklah. Bara nan ka sehatnyo, mati. Ketua DPRD mati. Jokowi mati. Ya kan? Firman Pandu mati. Ristawardi mati. Ya kan? Jadi, ndak ada yang kekal di dunia ini, apalagi jabatan. Angok awak se ndak kekal di dunia. Ya kan? Apalagi jadi jabatan itu amanah. Nah, nanti kito sampaian ka pemimpin-pemimpin awak nan mudo-mudo ko, mudah-mudahan. Nah, sarupo Nabi Yusuf nyo. Nabi Yusuf masuak pinjaro dulu, Pak. Lah kalua di pinjaro, jadi rajo. Yusuf nan kini banyak jadi rajo dulu, sudah tu baru masuak pinjaro. Ah, di Riau ko lah bara ko nan sarupo itu. Ah, mudah-mudahan ndak ada ya generasi yang sekarang ini seperti itu lagi. Inyo mamimpin nagari ni penuh hikmah dan amanah, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Istiqamah dia membangun negerinya. Amin. Istiqamah dia menyayangi masyarakatnya, baik masyarakat yang di kampung maupun yang di rantau. Ya kan? Sekarang hanya bersilaturahmi kita di sini, Ketua DPRD datang, Pak Bupati datang. Mudah-mudahan membawa rahmat dan nikmat serta berkah, baik bagi orang Solok nan di perantauan maupun orang Solok nan di, cuma jan tinggaan kampuang. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Sakali-sakali pulang jo ka Solok tu, jan co baluik masuak lukah di Riau ko. Ibu apak lai mancaliak baluik masuak lukah? Lai kalua jo sudah tu? Indak, Bapak. Bakalua lem ko bisa kalua. Ah, jan marantau sarupo itu. Nah. Kemudian yang kita hormati, Bapak Ketua Kerukunan Keluarga Sumatera Barat, beliau adalah Bapak Nehri Datuak Mangkuto Ameh. Kemudian yang kita hormati Ketua Kerukunan Keluarga Provinsi Riau, KKSB. Kemudian kita hormati, ah, ko kampuang ambo ko, IKLA, Ikatan Keluarga Luak Agam. Nah, Agam ko lai tahu ibu simbolnyo? Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek inyo maamalkan. Ah, itulah urang Agam. Ya kan? Ah, kalau urang Tanah Data, ya kan? Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Alah nyo ambiak bendera urang Tanah Data ko dek Golkar. Iko antah kader Golkar jo ko nan kuniang-kuniang ko antah, ndak jaleh dek ambo. Kemudian juga hadir pada hari ini yang kita hormati, Ketua IKA Nagari 74 nagari se-Kabupaten Solok. Hadir hari ini. Antah nama urangnyo ndak jaleh dek ambo. Ini ibu-ibu dan bapak. Antah basurek se sabanyak ko antahlah. Kan? Ah, kemudian bapak-bapak juga tadi sudah saya saksikan sendiri. Kami tadi meninjau ke kantor Pak Ketua. Beliau dari Forum Pembauran Kebangsaan, anggota 80 paguyuban dan etnis. Jadi, ada beliau dari Sekjen PT, Persatuan Islam Tionghoa. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Amin. Dan seluruh pembauran forum, apa namanya, paguyuban dari kebangsaannya, kuko ndak bacaliak suku ko doh. Setiap provinsi, kabupaten, sampai kecamatan. Ah, kita semuanya di bawah panji-panji tauhid, bendera Islam, maka di sini ndak dikaji siapa orangnya. Sama-sama hamba Allah dan akan kembali kepada jalan Allah. Kemudian juga kita hormati Bapak Arisal Nurdin, Danau Pandeka. Ambo, Pak, iyo hebat Solok ko. Dahulu nan tahu ambo, danau di ateh, danau di bawah. Nyo bao lo ambo dek urang ka Danau Talang. Kiro ado danau ciek lai. Danau Talang. Ah, di sana ada villa indah. Di sanalah saya dulu bertemu dengan Bapak Bupati ini, yang ketika itu beliau wakil bupati. Nan takana na di ambo, ambo doakan Bapak Wakil Bupati jadi bupati. Kiro makbul doa tu. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan beliau memegang amanah agar kota Kabupaten Solok semakin baik masa yang akan datang. Juga hadir Waka Bidang Adat Seni dan Budaya PKKS Riau. Diucapkan selamat, mudah-mudahan semua kita diselamatkan Allah. Kemudian khusus lai, nan jo bahaso Minang. Ambo hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Baitulah beliau yang disebut niniak mamak, yang ada duit dari kaumnya, boleh niniak mamak itu dipilih menjadi datuak atau pangulu. Nah, tapi nan tak bapitih, ndak baa, ndak datuak doh. Alah na awak jadi datuak, pi panjuai tanah ka Cino tu, ndak ado gunonyo tu doh. Itu datuak galadie namonyo. Bapak-bapak itu. Ya kan? Jadi datuak tu mambela anak kamanakan. Sifatnyo istiqamah. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, dirampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Ah, itulah sifat dari pangulu. Pangulu pangka jo ulu. Maka yang akan dipegang oleh anak kamanakan adolah ulu ladiang, bukan mato ladiang. Saya doakan niniak mamak selalu istiqamah. Yang kita hormati segalo urang siak, alim ulama yang berasal dari Solok, kebetulan diberikan oleh Allah kesempatan hidup di Riau ini. Jadi suluahlah awak tatap walaupun di rantau, Pak. Ka suluah tarang di dunia, bendangnyo pandai sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Selalu hendaknya para ulama kita ini putus bersambung. Artinya apa? Ada anak-anak kita yang sekolah di pesantren, mendalami ilmu agama, akhirnya beliau menjadi ulama. Itu terpulang kepada kita orang tua. Maukah kita ulama ini tetap semakin banyak memberikan bimbingan kepada umat, atau ulama ini punah? Ya kan? Kalau ulama punah, Pak, itu awak kahilangan suluah. Ya. Juga kita hormati beliau yang baru datang dari Ketua Ikrar Rumah Gadang. Urang Agam patuiklah sirah bajunyo. Ya, sabanta ko ambo sabuikan. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukumnyo indak makan bandiang. Kalau pai, Pak, ka Lubuak Basuang, tibo di Simpang Tugu tu, itu gambarnyo gambar harimau. Ah, itulah urang Agam. Jadi, nan baduo ko harimau Agam. Tapi ndak manangkok doh. Alhamdulillah. Nan katigonyo ambo. Mudah-mudahan nyo agiah lo ambo baju sirah tu ciek. Ya, yang kita hormati Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Tau diereng dengan gendeng, sarato rantiang ka mancucuak jo dahan nan ka maempok. Baliau adolah urang nan santiang mamasak. Basantiangnyo bundo kanduang ko mamasak. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuruti, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan jo raso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat walafiat. Amin, ya rabbal alamin. Sabalun kito bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabukak, sarato lapiak nan takambang. Alah ka tangah kue sabalun kito assalamualaikum tadi. Abarah hebatnyo bundo kanduang. Tapi nan nyo suruah maedangan tadi anak bujangnyo. Karano bundo kanduang ko lah banyak nan sakik lutuik. Amin, bapak-bapak. Dilah layuah. Ha, jolong se ambo assalamualaikum, barunyo lah maunjua mandanga kaji. Ha, tu. Tu tandonyo lutuiknyo lah layuah. Mudah-mudahan sehat wal afiat. Ya. Kini dek lah ado jamba di tangah, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. Datang ka tampeknyo. Mudah-mudahan masuak sarugo ibu nan manyadioan kue jo aia ko, amin. Jadi, kalau kita lihat dari judul pengajian kita pada siang ini, intinya silaturahim. Nah, kenapa silaturahim ini sangat dikuatkan? Dan ayat yang dibaca anak cucu saya tadi itu. Ya kan? Apa bunyi ayat itu? "Wa'tasimu bihablillah jami'a." Berpegang teguhlah kamu sekalian dengan tali agama Allah. Artinya apa? Siapa yang berpegang teguh itu? Siapapun kita yang hidup berdampingan, bertetangga, ndak dicari, ndak dilihat dari mana asal tinggalnya. Kita bersama-sama bahu-membahu. Dan itu diisyaratkan ketika kita salat berjamaah, Pak. Sebelum salat dimulai, imam tu kan maliek ka balakang tu. Caliak saf. Katonyo, "Rapatkan saf dan lurus." Kenapa saf dirapatkan? Karena orang Islam itu disuruh hidup bahu-membahu, bantu-membantu. Ndak ado barek nan tak ringan, ndak ado kusuik nan tak salasai, ndak ado jauah nan tak dakek, kalau kito pasamoan. Iyo apo ndak? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Dek dipasamoan dek urang asiang, Pak, abih ameh di Irian tu. Ha, ini, Pak. Itu kalau nyo basamo-samo manggorogoti nagari awak. Iyo apo ndak? Ha, ini, Pak. Bialah karajo urang tu batil, tapi nyo terorganisir. Ha. Ya kan? Barasilnyo. Ya, jadi berjamaah itu keberuntungan. Apalagi dalam taat kepada Allah. Apa peringatan Allah di ujung ayat itu? "Wala tafarraqu." Pak Bupati dari Partai Gerindra, Pak Ketua DPRD dari PAN. Partai PAN tu Partai Amanat Nasional, tapi beliau maartian tadi Partai Anak Nagari. Ambo ndak mau lupo nan dikecek urang tu, Pak. Jadi Apak jan sembarang mangecek dakek ambo. Walaupun ambo lah gaek, Pak. Nah, setelah kita terpilih, lah duduk kito di suatu lembaga, itu kito ndak kepunyaan partai leh, walaupun ambo ndak urang politik. Pak John Pandu, beliau tu bukan orang Gerindra lagi, tapi Bupati Kabupaten Solok, apa saja nama partai orang Solok itu. Jadi, beko kalau Gerindra minta bantu dipamurah, tibo di PAN dipabarek, ndak baitu doh. Ya kan? Nah, nyo tu. Ado sarupo itu, Pak. Ha, ya kan? Ha, itu. Ndak ada. Sama saja lagi, dia rakyat kita. Bu, ma nan tinggi, bupati jo wakil bupati? Tinggi bupati. Rakyat jo wakil rakyat? Hah? Ah, tu nanyo. Jadi, mangko bisa tapiliah jadi ketua DPR ko, dek dipiliah rakyat. Nah, jan urang nan mamiliah ko samo jo manulak oto rusak, lah iduik masin awak lari se lai. Ya kan? Ha, jan. Ya kan? Ya kan? Ha, ini para jamaah. Ya kan? Ha, ini, ya kan? Iko nan ka diingekan ka anak-anak ambo ko. Sia nan ka ditiru jadi pemimpin ko, Pak Ustaz? Duo sajo. Sababnyo nabi iyo, rajo iyo. Sia tu? Eh, tigo. Nabi iyo, rajo iyo. Pertama Nabi Daud, kedua Nabi Sulaiman, ketiga Nabi Yusuf. Itulah nabi yang merangkap jadi raja. Nah, kini ciek-ciek kito masuak lo. Mudah-mudahan anak kito ko bajalan luruih, bakato bana, jadi pemimpin. Ya kan? Sabab pemimpin ko kalau dapek jatuah, Pak, samo jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Nah. Iya kan? Antah iyo awak ijazah palsu, antah indak, nyo goreang dek urang sampai kini. Itu dek lah jatuah. Kalau bakuasonyo tu nyo tangkok-i urang ko sado, Bapak. Jadi kekuasaan tu, kaum muslimin, kito pagunoan ka nan baiak, supayo reputasi awak di akhir jabatan itu dicintoi urang. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, lai itu. Jadi Nabi Sulaiman, ya, ko anak-anak ambo nan mudo, kok jadi bupati lo di Riau, nanti jadi wali kota, ah, simaklah kaji ko. Nabi Sulaiman tu, Pak, ayahnyo Nabi Daud. Iya kan? Nyo badunsanak sambilan. Tapi Nabi Sulaiman ko, kama ayahnyo ka pai, awak pai ciek, Yah. Nyo taruih ikuik jo ayahnyo. Nah. Kecek urang tuo di kampuang ambo di Baso, kalau anak suko ikuik jo induaknyo, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah suok. Ado pusa-pusa siko, ah. Kalau nyo ikuik, suko ikuik jo ayahnyo, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah kida. Kalau inyo gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Sia contohnyo, Ustaz? Ambo. Ambo ado pusa-pusa ambo di paruik, Pak. Iyo gadang salero ambo, iyo. Jolong se talatak limau manih sudah ambo makan. Karano limau manih tu ubek suaro. Jadi, suatu kali, Nabi Sulaiman ko ikuik jo ayahnyo, ayahnyo ko dimintak dek pangadilan manyaksikan kaputusan tarakhir urang bapakaro. Jadi, ado kabau mamakan padi urang. Padi ko alun baisi dalam lepak, alun baparuik lai. Dimakan dek kabau. Lah sakian kali sidang, diputuskanlah hukum ko, untuak pangganti padi ko, diagiahan kabau ko ka urang punyo padi. Ah, Nabi Sulaiman umua 8 taun dulu, Pak. Nyo baitu se mancaliak. Baa tu, Tuanku Rajo? Iyolah, kalau kalah kaputusan hakim ketua co itu, ambo maikuik se, kecek Nabi Daud. Urang punyo kabau gadang, ndak baa dinyo doh, Pak, karano nan mamutuih pakaro ko Nabi. Urang punyo padi gadang atinyo, dapek gantinyo kabau, padahal padi ko bisa dirawat lai. Nah, Nabi Sulaiman nyo baituan tangannyo. Yah, buliah ndak ambo mausul? Walaupun ambo ketek baru, buliah. Ah, itulah hebatnyo Nabi Daud tu. Keputusan ayah jo Pak Hakim sabanta ko, tu samo jo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu doh lai, jalai dagiangnyo ka dimakan. Bab itu, ambo lah batanyo ka apak nan punyo kabau ko, kabaunyo sadang hamil. Diagiahan se ka urang punyo padi. Padi ko bisa jo dirawat lai, bisa jo babuah lai. Rugi urang punyo kabau. Jadi, manuruik ambo, Diagiahan samantaro induak kabau ko ka urang punyo kabau, lah lahia anaknyo, lah carai manyusu. Induaknyo dibaliakan ka urang punyo, anaknyo pangganti padi. Itu manuruik ambo nan tapek. Kalau salah ambo, Pak, lakaklah ambo jo kabek pinggang. Kalau apak Nabi Daud tu, apak elo anak tu kalua, apak bituan talingonyo. Di muko forum resmi, raso ka turun wibawa awak di anak ketek ko, tapi Nabi Daud baitu. Ko anak ko pintar macam. Di kalau ado anak, Pak, suko mambantah, Pak, itu tando cadiaknyo tu. Tapi kalau manaku, asinyo tu ndak lamo mati mudo anak Pak tu. Ndak basamangat. Iyo kan? Iyo kan? Alun tantu anak pambantah tu kaum muslimin palawan. Karano kincia-kincianyo jalan. Iyo kan? Ah, dituruik alah pandapek Nabi Sulaiman tadi. Gadang ati urang punyo kabau baliak. Urang punyo padi gadang lo atinyo. Meletakkan sesuatu di tempatnya, itulah salah satu contoh keadilan yang diputuihkan dek manusia. Ya kan? Bapak Ibu kaum muslimin, Nabi Daud ko lah gaek. Lah mulai tanago kurang. Ah, katonyo ka pambesar karajaan, "Ya ayyuhal mala'." Oi pambesar karajaan, rasonyo bukik lah tinggi, lurah lah dalam di ambo. Nasi dingin lah baambuih. Kan banyak urang kalau lah sasak angok, Pak, nasi dingin nyo ambuih yo. Jadi, baa tu Angku Rajo? Nanti akan kita pilih menjadi raja. Raja ini kan turun-temurun, Pak. Iya kan? Samo jo rajo Arab Saudi, kan turun-temurun tu. Ndak dipiliah urang tu. Rajo tu se anak baranak jadi rajo taruih. Iya kan? Anak ambo salapan, piliahlah Sulaiman. Walaupun umuanyo ketek, tapi nyo pintar. Lah ganok umua Nabi Sulaiman ko 20. Inyo lah tapiliah jadi rajo, ayahnyo mundur. Barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan dakek. Ketika Nabi Sulaiman sudah terpilih jadi raja tu, manganyo. Ambo banyak mancaliak kini, Pak, urang tapiliah ko nyo sujuik syukur. Nyo kecekan nikmat tapiliah jadi pamimpin tu. Itu amanat mah, Pak, barek. Nan ka manuntuik nanti sakabupaten Solok urang. Lai tadanga dek Pak Bupati tu. Ha, tu nyo. Nyo kan? Kalau presiden satu negara, itu urang nan ka manuntuik awak. Kalau awak salah kebijakan, ya kan? Ini bapak-bapak. Jadi harus berhati-hati. A doa Nabi Sulaiman ndak sujuik syukurnyo, nyo manangih. Qala rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Ambo ndak mintak jadi rajo ko, tatapi ambo nan tapiliah. Ya kan? Wahabli mulka, berilah saya kekuasaan, kerajaan, la yanbaghi li ahadin min ba'di, yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya. Tapi doanyo ndak tangguang di balakang itu doh, Pak. Ampunkan ambo, ya Allah, tapi ambo mohon, agiahlah ambo kerajaan, kekayaan nan ndak bisa ditandingi urang sampai hari kiamat. Jadi, sia se nan kayo, Pak, jadi rajo, ya kan? Ndak bisa manandiangi Nabi Sulaiman, kekuasaan jo kekayaan. Atu, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Al-Quran, surat Sad, ayat 36 sampai selesai. Liek beko surek Sad. Kama ka pai Nabi Sulaiman tu, Pak, nyo ndak mambuek SPJ tu. SPJ tu kan manambah biaya negara ajo tu. Ajo nyo pai, nyo bisa maimbau angin. Angin siko lah, tolong tabangan ambo ka Palestina, tolong tabangan ambo ka Yaman. Lai paralu SPJ? Indak. Ha. Ado lo rajo, Pak, SPJ ko nyo tambah hari nyo mangicuah. Nyo pai 3 hari, nyo nyabuik tujuah. Itu jadi tunggu aua dalam paruik tu mah. Ini ibu dan bapak-bapak kamu. Ya kan? Ha, tu. Ayo. Pasti ado nan tajadi, urangnyo ndak disabuik doh. Sabab nan tatangkok model iko lah banyak. Manga negara, Pak. Ya kan? Perusahaan sajo ado nan model itu. Ya kan? Perusahaan. Ah, tu Bapak. Ya kan? Jadi sangat berhati-hatilah jadi raja ini. Nan paliang ketek rajo di nagari awak ko sia ko? Urutan ketujuahnyo, takoklah sia ko? RT. Nyo digaji tu sakali sabulan sajuta, sakali 3 bulan. Ini bapak-bapak, ibu. Iya kan? Harus amanah dia memegang jabatan. Kok indak nyo karate di malaikat nanti. Iya kan? Jadi angin nyo kendalian dek Nabi Sulaiman untuak kendaraan. Di ndak ado pesawat khususnyo angin, ndak paralu BBM, ndak ado training pilot, ndak ado sekolah pilot. Baa caronyo duduak tu, ah, indak lo tahu ambo, ndak nampak dek ambo. Cuma Al-Quran mambaritoan baitu. Al-Quran ndak mungkin untuak mambangun istana, baa caronyo dinyo. Ha. Iya kan? Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Setan-setan nyo imbau, eh, setan. Beda lo jo Nabi Adam, Nabi Sulaiman ko, Pak. Kalau Nabi Adam pernah buluih dek, Nabi Sulaiman nyo imbau, setan. Mandanga kecek Nabi Sulaiman tu terbirit-birit setan. "A kaba, Tuanku? Kalian kan santiang manyilam, iyo. Pai ka lauik, iyo. Cari intan, cari berlian, cari ameh, tolong bangun istana untuak ambo." Ya kan? Siap. Cak nyo itu siap ko sajak dulu lai ko. Kini kan itu tu. Ya kan? Siap. Nah. Ini bapak-bapak. Ya kan? Nah. Wa akharina muqarranina fil asfad. Ini lagi yang sangat mengagumkan. Setan nan palalok siang, nan pamaleh, ya kan? Itu nyo kabek di balakang dapua. Atau Nabi Sulaiman tu. Nyo balanggu tu. Nah, sanang kalian sudah. Ndak baubah parangai kalian, ndak dilapehan. Nah, kalau rajo kini, lai ado nan pandai mangabek setan. Rajo dikabek setan nan banyak, Pak. Nah. Jadi, apak-apak jan dipadia istri manganggur, disita lo beko. Ni kaum muslimin nan terhormat. Nah. Bu, lai ndak takantuak? Taruih. Kini, itu keistimewaan Nabi Sulaiman dalam surek Sad. Kito liek lo lai dalam surek An-Namal, surek Samuik. Beliau sangat disiplin, Pak. Kebijakan beliau bisa mengumpulkan tentara yang direkrut dengan berbeda bangsa. Kalau rajo-rajo kan merekrut tentara ko dari urang sado kan, polisi dari urang, Satpol PP dari urang, Angkatan Laut dari urang, sadonyo lah. Nabi Sulaiman ndak. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal ins wat tair. Dikumpuakan dek Nabi Sulaiman bangsa jin, bangsa manusia, bangsa burung untuk menjadi pasukannya. Pangkat tertinggi kalau angkatan udara kan marsikal. Atu buruang, Pak, kapalonyo. Nan bapangkaik marsikal tu. Nan bapangkaik laksamana itu jin. Angkatan laut, ya. Nan jadi angkatan darat manusia. Yang sangat mengherankan kita, ya kan, fahum yuzaun. Walaupun berbeda jenis bangsa, tapi bisa disatukan. Ndak pernah bentrok. Adi awak urang sasadonyo, Pak, bacakak lah polisi jo tentara. Yo ado tadanga? Ado. Abah mangko bisa Nabi Sulaiman sarupo itu, Pak. Awak ko samo jo urang gubalo, Pak. Kalau pandai urang gubalo, Pak, kambiang di kandangan jo harimau bakawan nyo, Pak. Kan ndak masuak aka tu. Sabananyo harimau tu lamak ndak dinyo dagiang kambiang? Manih dinyo tu mah, Pak. Tapi dek urang gubalo pandai, ndak nyo tangkok kambiang tu di harimau tu. Ini walaupun cerita Al-Quran, kita manusia ndak akan mampu seperti Nabi Sulaiman, tapi mendengar cerita ini, kita ngeri kalau berkhianat kepada rakyat. Ngeri kita, pertanggungjawabannya berat di akhirat nanti. Berat sekali. Jadi hati-hatilah siapa yang jadi raja. Ya kan? Sajak dari RT sampai RW, lurah sampai presiden. Berhati-hatilah. Ya kan? Nah. Suatu kali, baliau malatih tantaranyo babarih. Sipatu, sipatu basi. Ruponyo rute nan ka dilalui, samuik satingga sinan. Triliunan semut tinggal di sana. Mendengar telapak sepatu tentara Nabi Sulaiman, kalualah Rajo Samuik ko, naiaknyo ka ateh mimbarnyo, bapidatonyo. Hatta idza atau ala wadin naml. Qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Oi kawan-kawan ambo samuik nan banyak, jauahlah manyuruak ka dalam tanah, agak 3 meter, agak 4 meter. Sulaiman ka mambawo tantaranyo babarih ka sarang awak ko. Biasonyo urang gadang ko nyo lanyau je nan ketek je. Ka sia awak ka manuntuik, badan awak ketek, rancak awak mandok ka dalam tanah dulu, cek. Ha, tu kecek. Iya kan? Rupo Nabi Sulaiman ko diagiah mukjizat dek Allah, Pak. Mangarati sagalo bahaso. Bahaso binatang, bahaso buayo, bahaso samuik, bahaso buruang. Jadi, mandanga kecek samuik ko, apo ko berang Nabi Sulaiman kanai sindia sarupo itu? Ndak, Pak. Fatabassama dhahikan, menangis dia, tersenyum, menangis. Maka dia tersenyum lalu menangis. Qala, "Rabbi auzi'ni." Mungkin semenjak kakek saya Nabi Adam, saya yang Engkau beri nikmat bisa mengerti bahasa binatang, ya Allah. Berilah saya kesempatan mensyukuri nikmat Engkau ini, dan beri saya kesempatan beramal saleh yang Engkau redai. Kumpulkan aku di akhirat nanti jo urang-urang taat, ya Allah, dan masukkanlah ambo ke dalam rahmat Engkau. Tu doanyo, Pak. Kalau Sulaiman nan kini tu hanyo siram samuik ko jo minyak tanah mah. Awak ketek, muncuang gata lo bagai cek. Tapi Nabi Sulaiman ndak mau. Nyo suruah tantaranyo mainda lalu. Ya kan? "Eh, mainda awak lalu lai. Iko sarang samuik. Kok dipijak sabanyo, Tuanku Rajo. Samuik ko penyubur tanah. Apapun makhluk yang diciptakan Allah pasti ada hikmahnya. Jangan kita menganiaya makhluk lain. Dia diciptakan oleh Allah. Allah yang paling tahu apa gunanya." Ya kan? Ha. Ah, mainda Nabi Sulaiman ka sinan, jo tantaranyo. Babarapo ari sudah itu, nyo apel pagi. Seluruh pasukan sudah berbaris. Ciek datang, ndak datang, namonyo burung hudhud. Itu dari angkatan udara. Ah, kecek Nabi Sulaiman, "La u'azzibannahu, la aral hudhuda," tidak terlihat kepala angkatan udara ini. Dia ndak disiplin sebagai kepala, nanti akan saya azab dia. Sudah urang upacara baru tibo buruang hudhud ko. Indak lo babaju dinas doh. Babaju kaus bantuak urang sudah senam. Iya kan? Nyo imbau dek Nabi Sulaiman, "Hud, siko." "Ah, kaba Tuanku, lai sehat sajo?" Iya kan? Nyo ndak ado bantuak takuik doh. "Engkau bagaimana jadi kepala ini?" Nyo lipek tangannyo di buruang hudhud, sayok. "Sebagai kepala tertinggi, panglima angkatan udara, engkau harus hadir rapat. Engkau ndak datang, ini image yang tidak baik untuk bawahan kita." Ya kan? Ah, sudah tu nyo kaluaan dari salek sayoknyo surek mutasi. Tunggu. Manusia ko sifatnyo nan tak bisa ilang, walaupun utaknyo jenius, palupo je. Jenius no utak manusia tu, Tuangku, nyo ado jo lupo je. Tuangku nan lupo, ndak ambo nan salah doh je. Ah, lupo ambo. Tapi ambo lah dipindahan ka kapalo intel. Jadi ambo ndak wajib upacara. Dan ambo ndak wajib babaju dinas, percuma ambo jadi intel kalau baju dinas juo je. Jadi tuangku nan lupo. Tapi di ambo ndak baa doh je. Bia tuangku ariak nan ambo je. Ambo yo bawahan mah je. Ha. Iya kan? Ah, baa Nabi Sulaiman katiko, lansuang baliau minta maaf. Jadi engkau kama sabananyo? Iyo mangko ndak hadir. Ambo ndak lo main-main doh, Tuangku. Ambo tabang ka nagari Sabak. Negeri Sabak itu, Tuangku, negeri yang subur. PAD-nya tinggi, rakyatnya makmur. Rajonyo padusinyo, Tuangku. Yang sangat mengagumkan saya, raja perempuan itu sangat cantik, Tuangku, je. Ba mangko itu kecek buruang hud-hud, Nabi Sulaiman ko bujang baru. Kok lai ka basalero keceknyo. Ya kan? Ya kan? Iya kan? Ah, kecek Nabi Sulaiman, di kampuang awak ko ndak tapiliah urang rancak. Manga ka nagari urang nan diselidiki. Kecek Nabi Sulaiman, ini istimewa, Tuangku. Jan dipotong carito ambo dulu, cek. Rajo ko ciek salahnyo nyo, Tuangku. Ah, nyo manyambah matoari, cek. Kalau dapat kita ajak dia masuk Islam, kecek buruang hud-hud ko. Ah, tu iko laporan engkau tu. Tapi ambo ragu jo engkau baru. Ah, nan Tuangku raguan ka ambo. Lah bara lamonyo ambo karajo je. Kalau ambo ndak disiplin tu ndak sampai ambo jadi marsikal ko dak. Iya kan? Ah, kini ambo buek surek dulu, bawo surek ko ka sinan. Iya kan? Latakan di ateh meja kerjanyo. Jan babaliak pulang sabalun nampaknyo mambaco. Iya kan? Ah, ditulihlah surek dek Nabi Sulaiman. Dilatakan dek buruang hud-hud di ateh meja Ratu Bulkis tu. Ya kan? Inyo ka istirahat siang, nampaknyo surek ko nyo baco. Surang baco surek tu, Pak, sabanta mukonyo pucek, sabanta merah, sabanta pucek, sabanta merah. Ndak jadi nyo lalok doh, ndak sanang ati, turun ka bawah. Nyo kumpuan pembesar kerajaan. Ya kan? Nah, dari ketua Bamus sampai RT, RW, sagalonyo lah, pejabat-pejabat tu nyo kumpuan. Ah, katonyo, "Ya ayyuhal mala, wahai pembesar kerajaan yang membantu kelancaran proses-proses di negara kita ini. Inni ulqiya ilayya kitabun karim. Saya mendapat surat yang sangat mulia ini." Dari sia? Kecek pembesar-pembesar ko. "Innahu min Sulaiman," dari Raja Sulaiman Palestina. "Wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surat itu dimulai dengan bismillah. Ah, istimewanyo tu, Tuanku. Lah salamo ko ambo jadi ratu, banyak ambo dapek surek, ciek ko surek nan dimulai jo bismillah. Jadi baa, Tuanku? Ambo yakin Sulaiman ko ndak sakadar rajo, tapi nyo nabi. Isi sureknyo, Tuanku, nyo suruah kito masuak Islam, kalau indak nyo parangi. Tabuduah samangaik tantara Ratu Bulkis, Pak. Nyo lah kerajaan yang kuat. Iya kan? Apa katanya? Ulu ba'sin. Logistik kita penuh, makanan kita banyak, peluru kita lengkap, amunisi cukup. Kita punya kedaulatan sendiri. Kenapa kita akan dipaksa oleh negara lain? Kita perangi dia. Kalau rajo, bapak-bapak capek lo emosi, Pak. Tu iyo sakeceknyo. Tapi Ratu Bulkis tu itu sakeceknyo. Lah dapek dinyo aka beko tumbuah pikiran, ambo suko parang. Kalau lai manang. Tapi kalau kalah, caliak Saddam Hussein. Ya kan? Nah, itu Saddam Hussein tu lah contohnyo dek awak, ya. Nan sabalun itu kan ndak tantu dek awak. Ya kan? Dia digantung, hasil negaranya dikuras. Itu yang akan terjadi kalau awak kalah parang. Jadi, baa, pailah kalian ka sinan dulu. Nan laki-laki pakai pakaian padusi, nan padusi pakai pakaian laki-laki. Kalau takok dinyo nama nan padusi, nama nan laki-laki, ayo nabinyo mah. Tu bao ameh agak sakilo je. Untuak a tu, Angku? Agiahan ka inyo sabagai hadiah. Kalau nyo tarimo ameh ko, barati nyo ndak nabi tu doh. Bab itu, nabi ndak amuah disogok doh. Jadi, kini sogok-manyogok ko baa mangko jalan, Pak. Ndak sorang je nan nabi lah, bia bupati, bia gubernur, anggota DPR. Ndak ado lah, Pak. Ya. Bisa sajo disogok sado, Pak. Batamu encek mato nan itam tu di tangah tu. Karano nyo ndak nabi. Iya kan? Ha. Kalau ndak nyo tarimo sogok, iya kan? Barati nyo nabi. Pailah kalian. Pailah urang ko. Nan laki-laki pakaian padusi, nan padusi pakaian laki-laki. Iya kan? Jarak 100 meter sajo barulah nyo takok dek Nabi Sulaiman. "Selamat datang di Palestina. Kalau mata saya ndak salah lihat, Anda yang berpakaian perempuan ini laki-laki, kan? Nan pakai laki-laki ko padusi, kan? Atu mangko taraja dek padusi sampai kini basarah lepis. Bacabiak lo lutuiknyo tu. Tu baju kaus, baju kaus sampik, salendang balilikan di lihia arek-arek, tu abuak basirahan bantuak bulu simpai." Ha, ibu-ibu, bapak-bapak, ya kan? "Tuanku, inni mursilatun bihadiyah." Raso basalam bajawek tangan, ka ganti siriah nan sacabiak, sarato pinang nan sagatok. "Inni mursilatum bihadiyah." Tarimolah hadiah dari rajo kami ko, ah. Ya kan? Alah, tak salah sinan lu ka dalam lah, lu minum awak. Baru masuak saurang utusan tu ka dalam istana Nabi Sulaiman, Pak. Baitu sadonyo. Samo jo ayam gadang masuak surau, ndak pandai bakukuak. Karena istananya dari intan berlian. Ndak ada mereka melihat istana seindah itu. Ya kan? Ah, kato Nabi Sulaiman, "Atumiddunani bimalin?" Lai pantas jo ambo, ambo ndak sombong ko doh, ah. Manuruik apak-apak nan datang kamari, ambo batarimo kasih bakunjuang ka karajaan ambo. Lai pantas jo ambo manarimo ameh sakilo ko, nan diagiahkan Allah ka ambo, jauah labiah baiak dari nan diagiahan ka rajo tuan. Ambo yakin rajo tuan kayo. Tapi nan diagiahan ka ambo ndak manga-manga lah. Jadi, kalau ambo tarimo jo iko, barati ambo lobo, tamak. Kini kalian tuan-tuan jan tasingguang, ambo ganti ameh nan sakilo ko jo 100 kilo. Baolah ka nagari Sabak, bagi-bagi ka urang miskin di sinan. Iya kan? Jan ka cukong-cukong diagiahan. Ini bapak-bapak. Ah, nyo baolah ameh ka sinan tu, barakali lipek. Jolong tibo sinan, ah, kato Ratu Bulkis, "Baa, gagal tuanku, gagal baa. Takok se kami dinyo nama nan padusi, nan nama laki-laki je. Ameh baa? Ameh nyo tambah nan lai tuanku je. Lah barek kami pulang, wak. Anyo suruah bagi ka urang miskin. Ayo jalan nan mana tu, bagi ka urang miskin." Nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Jadi, baa nan rancak tuanku? Kalau dilawan nyo parang, kalah, wak. Nyo pasti dibantu dek Allah. Sabab nyo, nah, jadi baa, ah, bialah ambo pai ka sinan. Ambo nan manyasian jo mato ambo lai, cek. Tadanga Ratu Bulkis nan rancak ko ka datang ka Palestina, Iblis datang ka Nabi Sulaiman sakali. Ikolah iblis yang berhasil memperdaya Nabi Sulaiman. Jadi, Pak, curito ko, nan namonyo kito manusia, bialah nabi, ado jo buluih dek iblis. Apolai kito ndak nabi doh, kan? Nah. Ah, kato iblis, "Sulaiman, iyo, Bulkis ka bakunjuang kamari. Ndak tangguang rancaknyo doh, Sulaiman. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang." Ah, pingguanyo ndak buliah dikecek. "Tapi engkau jan kanai ati ka inyo, ndak," je. "Baa lo ambo diagak-agakan," cek Nabi Sulaiman ka iblis ko. "Ambo prihatin ibo jo engkau, Sulaiman. Si Bulkis tu rancak, tapi dari pao sampai ka mato kaki, babulu sarupo gorila je. Baa engkau ka mambawa baralek tu je, urang babulu tu je." Iyo tapangaruah lah Nabi Sulaiman, Pak. Iyo imbau tukang. "Pak tukang, siko lah." "Ah, kaba. Apak bisa ndak mambuek jalan, Ratu Bulkis ka kamari beko? Buek jalan nampaknyo bantuak aia gadang, tapi dari kaco je." "Siap, Pak." Ah, rupo tukang ko santiang lo. Nyo buek dek tukang ko jalan bantuak aia mailia gadang. Legak duo dapo lah. Ya kan? Sabananyo itu kaco. Lah tibo Ratu Bulkis sinan, ka masuak jalan tu, nyo elo roknyo ka ateh, sampai ka lutuik. Nampaklah batihnyo dek Nabi Sulaiman. Iyolah paduto gadang nan ibilih ko lai. Sarancak ko kaki paja, nyo kecekan babulu je. Iyolah takicuah je dek. Ah, itulah manusia, Pak. Bisa dikecoh iblis. Ya kan? Tu mangko hati-hati, Pak. Ha. Ah, kato Nabi Sulaiman, "Ratu, turunkanlah kain itu. Itu bukan air, tapi kaca." Merah muko Ratu Bulkis ko, nan batihnyo lah tacaliak dek Nabi Sulaiman. Baitu sajo kecek Nabi Sulaiman, caliak. Yo kakinyo tu rancak mah. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ado curitonyo nan tatingga saketek. Lai ndak ba ambo sambuang? Jadi, sabalun Ratu Bulkis ko tibo, ado jin ifrit, supayo yakin bana nyo engkau nabi, ambo aliah istananyo kamari yo, kecek jin ifrit tu. Ini cerita luar biasa ini, Pak, tapi Al-Quran yang ceritakan. Ya kan? Istana rajo ka dialiah dari Sabak ka Palestina. Ndak mungkin tu kan? Bara engkau nyo lamo maaliah je, nyo ka tibo lai je. Sabalun engkau tagak dari duduak je. Ha. Ambo jamin istana tu tibo. Manunjuak lo manusia nan diberi ilmu dek Allah. Ambo capek dari tu lai. Bara, sabalun mato tuanku mangarijok. Ha, sabalun tu, ha. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman, lah tibo istana tu sinan. Dengan takdir Allah. Ah, Ratu Bulkis tibo, nampak istana sinan. Nyo batanyo Nabi Sulaiman, "Hakaza arshuki? Apokoh engkau istana engkau?" "Ka'annahu huwa," bantuaknyo iyo je. Cubo caliak ka dalam, kironyo iyo. Bagaimana dia saat itu? Langsung dia tertungkur. "Rabbi inni zalamtu nafsi." Ambo lah maniayo diri ambo salamo ko, ya Allah. Ambo padusi, banyak urang mangecek padusi ko lamah, tapi Engkau takdirkan aku menjadi ratu, dan dengan takdir Engkau jua, saya berhasil menjadi ratu. Ini sudah periode yang kedua. Mudah-mudahan Pak Pandu dapek lo nan kaduo. Ya kan? Ha, tu. Tapi ambo lah maniayo diri ambo, ya Allah, ambo manyambah matoari salamo ko. Wa aslamtu ma'a Sulaiman, ambo ka masuak Islam samo jo Sulaiman. Lansuang nyo basyahadat. Lai bapaso tu? Indak. Itu dapek hidayah dengan apa? Ya, dengan jalur-jalur yang seperti itu. Lah masuak Islam nyo, buruang hudhud tibo sinan sakali. Nyo lansuang babisiak ka talingo Nabi Sulaiman. "Kan iyo rancaknyo," kecek Nabi Sulaiman. "Iyo, ado kanai ati ka nyo." Kalau kanai ati, lamar se lah, beko dak ulu-ulu urang je. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman jo bahaso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Minang. Baa bahaso Minangnyo? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, panai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Nah. Itu pantunannyo sindiran tu, Bu. Pi mandalam tu. Nan ameh lancuang lai tahu Ibu? Lah salamo ko makai ameh ndak tahu dah. Nan imitasi tu ah. Atau ameh lancuang namonyo tu. Duo ari dipakai kanai paluahnyo itam. Anyo ibaraikan dirinyo dek Nabi Sulaiman ameh lancuang. Oh, intan pudi ameh nan elok, intan pudi ameh nan elok tu sia? Ratu Bulkis. Baolah tompang badan ambo, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai. Bu, dilatakan Ibu lah Ratu Bulkis. Ya kan? Rajo Sulaiman nabi. Rajo kayo. Rajo kayo nabi. Tu ndak ka mungkin nyo bakhianat ka bininyo tu doh. Ndak ka ado nabi bakhianat ka bininyo doh. Rajo kayo nabi tu nyo lamar Ibu jadi istrinyo. Ibu tulak. Ibu tulak. Ditulak, ditarimo. Indak, dilatakan Ibu Ratu Bulkis dulu. Ya kan, ko contoh. Ibu tarimo ndak? Ah, itunyo. Kalau ditulak itu tu mutan cindua durian, Wan. Nyo baleh pantun ko dek Ratu Bulkis. Nyo baleh jo baso Sabak, ndak dapek lo di den. Ya kan? Kito pindahan ka baso Minang. Ah, katonyo. Kapa ketek dilamun ombak, kapa datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana Sulaiman manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Sulaiman, hatiku dalam hatimu. Baso bok ka lorok. Baitu barang tu, ah. Ha. Nyo nan payah bercinta ko itu. Ndak nyo respon dek nan sabalah. Ya kan? Ha. Manikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Bulkis. Apa yang terjadi setelah itu, Pak Bupati? Tanpa dipaksa, rakyat Sabak yang menyembah matahari tadi, semuanya masuk, karena kebijakan yang baik dari seorang pemimpin. Saya doakan ananda menjadi pemimpin, menjadi pemimpin yang baik, agar rakyat mencintai kita. Amin. Nan mada-mada jadi patuah. Itulah jo aia mato ambo mangecek, ya kan? Semoga Allah mengabulkan ini. Amin. Bu, Ibu alah pai umrah? Kalau alun, pai jo ambo bisuak Desember. Tanggal 6, jo PT Berkah. Iko kantuanyo siko. Ah, jadi kami kaum muslimin dapek anggota kehormatan ko dari PT Berkah. Jadi, barangkeknyo nanti 6 Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.